Bueno amigos, este día queremos mostrarles un problema que encontramos acá con un motor. Es el 6.7 diésel. Si se dan cuenta, este plato gira solo y al momento de prender el motor solo hacía ruido, no agarraba ni un cambio ni nada, solo hacía ruido. Y vamos a quitarle esto acá para que ustedes puedan ver cuál es el problema que tiene. Si se dan cuenta, el problema era el flywheel roto y esa era toda la falla que tenía. Miren, ahí está el problema. Así que pensaban que era el motor el que estaba roto. Desarmamos toda la máquina y no, ni un problema aquí, ni en la parte de abajo, ni en la transmisión. La transmisión está jalando al 100. Así que el problema era esta pieza. Ese era todo el problema que hacía el ruido. Aquí les dejamos este video por si les pasa algo así. Es un 6.7 Dodge 2008 diésel.